Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sindinabwere kudzathetsa malamulo ayi, ndinabwera kudzafikitsa lamulo pa chimake penipeni. Mawu amene Ambuye Yesu afuna tisinkhesinkhe kudzera mu mpingo wake lero Lachitatu pa 14 Juni chaka cha 2023, lomwenso ndi lachitatu la Mulungu wateni pachaka ndi amenewa. Izi zigwirizananso kwathunthu ndi zimene Augustino Woyera amanena kuti unjust law is no law at all. Lamulo lomwe mulibe chilungamo si lamulo konse ayi. Mawu oyamba pa tsiku la lero akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, mutu wa 3 ndime ya 4 kulekeza 11. Mwa ife tokha sitingathe kuchita china chilichonse, tikuyenera tidalire mphamvu za Ambuye. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Medrick Nyirenda kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 99, ikutikumbutsa kuti chauta Mulungu wathu ngoyera. Choncho inuyo, ifeyo, ineyo, nafenso tiyesetse kukhala oyera pakumatamanda Mulungu wathu nthawi zonse. Mawu a Uthenga Wabwino tikupitiriza kusinkhasinkha zophunzitsa za paphiri paja. Mateyu mutu wa 5 ndime ya 17 kulekeza 19. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto, mutu 3 kuyambira pa ndime ya 4 kulekeza 11. Mulungu akudziwa kuti tikunena zimenezi chifukwa Khristu amatipasa kulimba mtima kotere. Pakuti mwa ife tokha mulibe kanthu kamene kangatiganizitse kuti tingathe kuchita ntchitoyi patokha. Amene amatipasa mphamvu ndi Mulungu kuti tithe kuyichita. Ndiye amene adatipatsa mphamvu kuti tikhale wotumikira chipangano chatsopano, osati mwa malamulo wolembedwa, koma mwa Mzimu Woyera. Paja malamulo olembedwa amadzetsa imfa, koma Mzimu Woyera amapatsa moyo. Malamulo wongolembedwa pa miyala aja adaperekedwa ndi ulemerero waukulu, kotero kuti Aisraeli sankatha kuyang'anisisa nkhope ya Mose chifukwa cha kuwala kwake. Komabe kuwala kwakeko kunali kosakhalitsa. Tsono ngati malamulowo amene ali wodzetsa imfa adaperekedwa ndi ulemerero wotere, nanji ntchito ya Mzimu Woyera kodi sidzakhala ndi ulemerero wopambana pamenepo? Ngati ntchito yoweruza anthu kuti alangidwe inali ya ulemerero, ndiye kuti ntchito yoti anthu apezeke wolungama pamaso pa Mulungu idzakhala ya ulemerero koposa. Chifukwa cha ulemerero wopambanawu umene waoneka tsopano, zinthu zimene kale zidali ndi ulemerero
masiku ano zilibenso ulemerero konse. Tsono ngati zinthu zosakhalisa zidafika ndi ulemerero, ndiye kuti zinthu zokhala mpaka muyaya zidzakhala ndi ulemerero wopambana. Mawu a Ambuye. Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 5 ndime 17 kulekeza 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musamaganiza kuti ndidadzathetsa malamulo a Mose ndiponso zophunzitsa za aneneri. Inetu sindinadzere kudzawathetsa, koma kudzawafikitsa pachimake penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti thambo ndi dziko lapansi zisanathe, sipadzachoka kalembo nkakang'ono komwe kapena kankhodolera pa malamulo, mpaka zonse zitachitika. Choncho aliyense onyozera limodzi mwa malamulo amenewa, ngakhale laling'ono chotani, nkumaphunzitsa anthu kuti azitero, adzakhala wang'ono ndithu mu ufumu wakumwamba. Koma aliyense amene amawatsata nkumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, tikupitiriza kusinkhasinkha kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, makamaka nkalata yachiwiri. Tikumbukire kumene tachokera, timanena kuti atayankha mafunso osiyanasiyana nkalata yake yoyamba, Paulo adalandira maripoti oti kwabwera anthu ena akuphunzitsa ziphunzitso zabodza, akunyanzitsa utumiki wanu, akunyanzitsa ziphunzitso zimene mudaphunzitsa za Yesu oka kwa akufa. Nde Paulo kuchokera mu mzinda wa Efesus, kuchokera ku Efeso, akulemba kalata imene akuatumizira anthu aku Korinto kuti ayankhe za zimene akumva komanso atsimikize chikhulupiriro chawo. Ndelero Paulo akunena kuti zimene ndikukulangizanizi, zimene ndidakuphunzitsanizi, musazitenge ngati zolemera kuti tingazikwaniritse ndi mphamvu zathu zokha, ndi kuthekera kwathu kokha, ndi umunthu wathu okha ayi. Likewise titha kutero kuti akuyankhula mchikhristu chathu. Musaganize kuti chikhristu tingathe kuchinyamula ndi mphamvu zathu zokha, ndi nzeru zathu zokha, ndi kuthekera kwathu kokha ayi. Paulo akunena kuti pakuti mwa ife tokha mulibe kanthu kamene kangatiganizitse kuti tingathe kuchita ntchitoyi patokha. Nde zimene ine ndikukuphunzitsani, Paulo yakuwaunza, ndizonena kuti tikadalira Mzimu Woyera, tikayima pambali pa Mulungu, Mulunguyo atithandiza kuti tizikwaniritse. Iza akunena powayankha anthu amene amatsutsa utumiki wake. Paulo ujango kuzani zinthu zimene nzosatheka, komano musayiwale kuti kumene tikuchokera. Akubwereza zija zosunga malamulo a Mose. Nde Paulo akuwauza kuti malamulo a Mose amangobweretsa imfa ngati tingoligwira lamulolo kuti tioneke kuti tikusunga lamulo, osagwiritsitsa zimene Yesu Khristu amafuna. Izi muona kuti zikugwirizana kwathunthu ndi zimene mawu athu a mu Uthenga Wabwino wa lero akukamba. Ambuye Yesu akunena kuti sindinabwere kudzathetsa malamulo, sindinabwere kudzatsutsa malamulo. Lamulo lilipo, lidzakhalapo, ndipo linalipo, koma ine ndabwera kudzafikitsa pachimake penipeni. Mwina pakumva izi, Ayuda ambiri anthawiyo, okhulupirira ambiri anthawiyo, anali kudabwa kuti sanabwere kudzathetsa malamulo. Chifukwa tikumbukire tikawayang'ana moyo wa Ambuye Yesu, kawirikawiri anali kulimbana, anali kutsutsana ndi Ayuda, ndi Afarisi, ndi adindo authorities nkhani ya malamulo. Akatere akuti waphwanya lamulo losamba m'manja. Bwanji ophunzira anu amangoti osasamba m'manja, Ambuye nkumaphunzitsa. Iyayi, chachikulu sikusamba m'manja, chachikulu nkunena kuti cholowa mkati mwa munthu sichimamuyipitsa. Hayi, nanga bwanji mmachiritsa pa tsiku la Sabata. Choncho amalimbana nawo kuti Ambuye Yesu akuphwanya malamulo ambiri. Lero pamene akunena kuti sindinabwere kudzathetsa malamulo, mwina ambiri anali kudzidzimuka, munthu amene ndotani. Koma Ambuye Yesu chimene amafuna anthu amvetse ndi chani? Koma Ambuye Yesu chimene akufuna lero timvetse ndi chani pamene tikukamba nkhani ya malamulo?
pali mwina zinthu ziwiri kapena zitatu zimene ino ndine tsiku la lero tikuyenera tizilingalire malingana ndi nkhani ya lamulo. Choyambirira, Ambuye Yesu afuna awaonetsa Ayuda kuti amangosunga lamulo for the sake of kulisunga, legalistic approach to life, kuti basi bola ndikukwaniritsa malamulo, sindipha, sindinyoza wina, sindichita zakuti, ndimapita kokapemphera ndi anzanga. Koma mkatikati cholinga, the spirit of the law inasiya kubereka zipatso mmoyo mwawo. Chimodzimodzi masiku ano mwina tilipo ambiri timasunga malamulo, timakwaniritsa malamulo, tikudziona kuti ndife abwino malingana ndi mmene lamulo lalembedwera. Koma kunena zoona tikungoyendera bola asandione, bola ndisagwidwe. Monga amanenera Martin Luther kawirikawiri kuti ambiri masiku ano tili ndi yathu imene timati the 11th commandment, you can do anything as long as you are not caught. Ambuye Yesu akunena kuti kuyang'ana malamulo ndi mtima uwu sinde cholinga cha Mulungu ayi, chifukwa tikatenga malamulo onse aja monga adawafunsira, lamulo lalikulu ndi chani? Lamulo lalikulu ndi chikondi. Choncho malamulo amene timayendera achipembedzo, malamulo amene timayendera adziko, malamulo amene timayendera mu mpingo, tionetsetse kuti pachina chilichonse lamulo lija likukathera ku chikondi. Choncho nkuyang'ana kwa Ambuye Yesu ndiye kuti lamulo titha kulitchula kuti likhala lamulo ngati likutithandiza kuti tikhale anthu achifundo. Ndife anthu opemphera, tidzakhala anthu opemphera, tidzakhala anthu osunga lamulo ngati mmoyo mwathu mukuonetsa kuti timakhululukira ena, ndife anthu achifundo, ndife anthu amene timatumikira ena, ndife anthu amene timachita kufuna kwa Mulungu. Limenelotu ndiye lamulo, chimenechotu ndiye Chikhristu, chimenechotu ndiye chikondi. Kukwaniritsa lamulo pamaso pa Yesu Khristu tsiku la lero titha kutero kuti ndikusunga dzina la Mulungu kuti likhale loyera, keeping God's name holy. Ndiye kuti ndikusunga tsiku la Mulungu, ndikulemekeza makolo athu, ndikulemekeza moyo, ndikulemekeza katundu wanzathu, kuzigwiritsa bwino ntchito zinthu zimene Mulungu adatipatsa. Kuti Mulungu adandipatsa maluso awa, ndi maluso awa ndikuthandiza ena kuti aone nkhope ya Mulungu, ndi maluso awa ndikuthandiza ena kuti ayandikirane ndi Mulungu, ndi maluso awa ndikupangitsa ena kuti atamande Mulungu. Pamene putu ndiye kuti tsopano tasanduka anthu osunga lamulo. Kusunga lamulo, kulemekeza lamulo, kufikitsa lamulo pachimake ndiye kugwiritsitsa choona, reverence for truth. Tilipo anthu ena kupemphera ndi deire, kupereka zakumpingo ndi deire, kuchita ntchito za chifundo kazothandiza anzathu ndi deire, koma mukaona kuti mkatikati mwathu mulibe kunena zoona. Chaka chino apapa atipempha kuti tiphunzire kuyankhula ndi mtima. Mu mtima ndimene mmafumira choona, ndipo mtima wathu tufananitse ndi mtima wa Ambuye Yesu. Kulemekeza lamulo ndiye kulemekeza dzina la anthu ena, keeping other person's name clear. Tilipo ambiri amene titha kunena kuti sindiphwanya lamulo loti usabe, sindiphwanya lamulo loti usachite zakuti, sindiphwanya lamulo loti usaphe, koma mukaona si mmene timaonongera mbiri ya anzathu. Ngati tipanga choncho ndiye kuti mwa ife mulibe kusunga malamulo. Ambuye Yesu akuti tiuyang'anenso moyo wathu ndi kuyesetsa kuti tifikitse lamulo pachimake. Kufikitsa lamulo pachimake ndi kutani? Ndiye kupha zilakolako zathu zolakwika, respect for others, killing wrong desires. Zimene mwa ifeyo muli kamtima kena kofuna kulipsira, mwa ifeyo muli kamtima kena kofuna ife tuoneke abwino awaoneke oyipa, mwa ifeyo muli kamtima kena kongofuna kuti ena akhale pa mavuto. Ambuye Yesu akunena kuti kufikitsa lamulo pachimake ndiye ndikusuzumira mtima wanga, ndikuona kuti mwa ine malo a ena alimo onena kuti alandire zabwino zimene ine ndimafunanso nditakhala nazo. Kumenekotu ndiye kufikitsa lamulo pachimake. Monga ndanenera, Augustine Oyera ananena kuti unjust law is no law at all. Ngati mwa ife timangotsatira chipembedzo ndikumakamba zoyipa za ena, ngati mwa ife timatsatira chipembedzo choti ngakhala amene akudwala kumphakati, oti ngakhala amene anagwa m'masakramenti, oti ngakhala amene ali ndi milandu ndi mpingo sitiwathandiza kuti ayandikirane abwerere moyo wawo, tidziwe kuti chipembedzo chathu chikadali patali ndi Mulungu. Chipembedzo chathu sichinafike zijananena Ambuye unena kuti ndimafuna ondipembedza ine azindipembedza mu uzimu. So popanda zimene ndanenazi, kukhululuka, kukonda, kutumikirana, kupha zilakolako zathu zolakwika, kufunira ena zoyipa, kuononga mbiri ya ena, popanda zimenezi ndiye kuti palibe lamulo. Ambuye Yesu akamanena kuti ndinabwera kudzafikitsa lamulo pake penipeni, ndi kupanga mitima yathu kuti izichita chifuniro cha Mulungu.
tapempha Ambuye tsiku la lero popeza kuti mwa ife tsono polingalira mawu amenewa tiona kuti muli zambiri mwa ife zimene zikusowekera iye Mulungu azifikitse pachimake. Muli kunyada, muli kudzikonda, muli umve, muli ugogodi, muli nkharwe ndi nkhanza. Tikusowekera tsiku la lero aliyense payekha ampempha Ambuye kuti azifikitse pachimake. Pamene Ambuye akukumbutsa mpingo, pamene Ambuye akukumbutsa inu, pamene Ambuye akukumbutsa ine kuti ndinabwera kudzafikitsa lamulo pachimake, tapempheso kuti afikitse mitima yathu pake penipeni pamene iye mwini amafuna ife titafika. Ine sindinabwere kudzathetsa lamulo koma kudzalifikitsa pachimake penipeni. Paulo akuti zonsezo tingathe kuzichita ngati tidalira chithandizo cha Mulungu mwini. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.